Hello viewers, itya summer time ase, etu para moi mini business ekta run kuri ase, etu ice cream la business run kuri ase, moi apuni khan logot dikhai dibo kinika banai ase. Hoile bi itya nabanai ki de, itya shuru kuribole ase, etu para first sapha kuribo. Yate banai thake moi ice cream tu. To sob tu messy de ase, yate dispo cup khan ase, aro yate candy banai thakibo moikhan, aro yate softy banabo, softy ice cream, aro yate deep freezer de rakhi thakibo, aro yate bi fridge ekta ase, aro yate manu khan ke bikabole patai thake, hoile bi aji karne toh sob toh sapha kuribo, etu piche te bana shuru kuribo. Etu bana bi moi apni khan logot dikhai dibo, kinika banabo. Chocobar. Chocobar bana laga. Packet, mica packing. To candy stick bana dem, lolly candy bana dem je. Mango, etu khan banabo. Candy bana laga tray ase, yate candy banabo. Etu size alag alag te ase, yate olop dangor size te pabo, aro yate thaka ke olop chutu size te banabo moikhan. Aro etu mineral water la dhaba ase. Kacha pani use nokore, hoile bi yate para moikhan banai lobo mineral water para. Red color ago. Ase. Etu juice. Etu khan toh chocolate. Etu pure chocolate aru eku hala nai. Commercial laga etu kiba chocolate eneka pure pai. Dukan te pa nishina etu eku mix kura nai, etia tak toh pure. Eneka use kura ase etu. Ice cream bana la powder toh pura mix kurina yate mixture ase. Khali yate cow milk khali kena banabo. Etu ase. Etu blueberry, vanilla, butterscotch, blueberry, strawberry eneka na flavor alag alag te pai jabo. Etia machine cholai na ase, etu piche te 1 ghonta piche te kima kuribo, bana shuru kuribo. Etu candy banabo. Yate thaka tu etu candy la stick khali ase. Etu piche te machine di dhalibo. So, itya olop banai na. Etu watermelon la flavor, aro etu aam pana la flavor, aro etu ase mango la flavor ase etu. Enika banai ase, aro etu khan toh kima ase, Softie para banai ase. Etu olop toh banai na rakhi na ase. Thik ase, etu aji la video toh yate khatam kuri di ase.